Matthew Owen ar gic rydd, mae'n uchel. Bara menyn i Ashley Morris yn casglu'r bêl o'r awyr. A Morris yn clirio lawr cae. A Arsan, di cam amseru honna. A mae'r bêl gan Stephen Thames. Thames ar ras i fewn i'r cwrt. Thames yn taro rhwyd ochr. Bala'n gwrth ymosod a Thames yn bygwth. Danny Gossett, that's draed Henry Jones. Dyma Burns yn codi ben. Thames yn gwneud yr hediad tu ôl i'r amddiffyn. A dyma fo, Thames heibio'r golwr. Mae'r ongl yn dyn! Ond dim problem i Stephen Thames. Yn rhoi'r bala ar y blaen wedi llai na 10 munud. Trydydd gôl y tymor i'r blaenwr. Rhediad da tu ôl i'r amddiffyn. Mi ddoth Jones allan yn bell. Ond Thames yn dangos i ddoniau. Naim Arsan, Jordan Evans sy'n gymorth cyn chwaraewr y bala. Nôl mae'n mynd at Arsan. Arsan yn ei gyrru hi, gefn y rhwyd. Chwip o gôl gan y cefnwr chwith. A mae'r Derwyddon yn gyfartal wedi llai na awr. Naim Arsan yn ei sodro hi heibio i Ashley Morris. Henry Jones ar gic rydd. Anthony Mailydd ar y postyn gosa. Y flic gan yr amddiffynwr canol. A dim ond y trawst yn ei rwystro fo. Tafod at Ryan Kershaw. Kershaw yn ergydion sydyn yn taro'r trawst. Wel, llai na 2 funud yn weddill ar faes Tegid. Fydde honna wedi bod yn dipyn o gôl i ennill y gêm i'r Derwyddon. Kershaw. Caslac gan Kershaw. Stewart Jones yn clirio. Hayes y cyffyrddiad da yn cyfuno gyda Sheridan. Hayes a dyma'r cyfle i'r bala. Mae o'n oedi. Ond mae Thames yn gymorth i'r chwith. Stephen Thames i wennill i am arbediad gan Michael Jones i achub y Derwyddon. Hayes yn dod o hyd i Thames a'r golwr yn adweithio mor sydyn yn fanna. Jones yn sythig at Modimu. Ond mae Jones di adennill y meddiant. A dyma Henry Jones. Y dewin bach. Allo greu chydig o hyd alladrith yn yr eiliadol yma. Henry Jones i gefn y rwyd! Yn yr eiliadola! Amseren sy'n ganddyn nhw yma'r faes Tegid. Henry Jones yn ennill y gêm i'r bala. Obviously really relieved, celebrations tells it all about us, all the lads together and everybody in, so, it was a big relief, but we should have killed it before there, where Hayes passed to Thames and then Thames shot straight at the goalie. He only had the goalie to beat, so we made it hard work for ourselves, but like I say, Henry's been brought here to do stuff like that, and, the last 2 games that he's played, he's been outstanding, and the goal was a credit to win any game. Did you think it's one of the best goals you've scored? Under the circumstances, 100%. 1-1, and it was literally the last kick of the game. And I don't think I've scored many better, so under the circumstances, yeah. Mae'n anodd ni colli yn ebyn nhw yn y extra time game diwetha ni chwarae yma. Ni colli wythnos diwetha yn extra time ac eto, so mae rhaid ni dysgu gweld gem allan. So job fi ydi ennill gemau a cadw'r Derwyddon yn y gynraedd a trio challenger. Ac ar y funud ni ddim yn gwneud hwnna, so mae rhaid fi edrych ar fy hun, ar y chwaraewyr ac trio eto, ond oedd y perfformiad yn dda heddiw. Mi ddaru ni perfformiad dda ac ni dim bach yn anlwcus.